Mensen, mensen. Brada nanga sisa, mi de, lespeki grani. Ya mensen, goeiedag, goeiedag. Kon mi seti wan sani even snel, snel, dan un de ini a program Akomfo na wi sani tide. Even kijken wat er hier gaande gaat. Oh, zo. Even bij Koloku Side. Zo, ya so, mensen, dan un de na a sani tide. Even wachten op YouTube, mensen. Ya mensen, dan Facebook, mi e bari wan odi. Lespeki, lespeki, grani nanga sakafasi, dit is Gino Fiat. Mi na obiaman Gino Fiat. Mi e bari un alamala wan bigi odi waka. Pe un de, anga ala lespeki fa na lespeki fa tata. Tide na sonde, 29 november 2020. En dit is het program Akomfo na wi sani. Wij zijn weer vandaag met het program Akomfo na wi sani. Tide wi o taki abra den sabi san konfo abi, omdat zij de, furu sma e prakseri taki den abi konfo, ma den no abi sabi. Maar dat no de a sani dati, mensen. Het is helemaal niet zo. Iedereen heeft zijn konfo, iedereen heeft zijn sabi. Maar voor mi doro, mi o bari ala sma odi na Sranan, na Europa, dape na Sranan, na Nickerie, Coronie, Brokopondo, Saramacca, Para, un alamala pe mi e bari wan bigi odi tide ini a program Akomfo na wi sani, mensen. A program na wi sani. Un konfo na wi konfo, brada nanga sisa. En mi e bari ala sma dape na odi na ini Para dape, Bosé, Osembo, Overtoom, Bersaba, Vierkinderen, Tutu, ala den presi dape, Weti Santi, Redi Santi, Redi Doti, alamala dape na Sranan, Sipaliwini, Dritabetje, Boven Brokopondo, ala den presi dape na ini Sranan, mi e bari un, un dape san de dape ini a busi, na gowtu busi, mi e bari un dape wan bigi odi tu, un san e wroko dape ini a busi dape, mi e bari un dape wan bigi odi, en un meki zeker dati un hori unsrefi safe, mensen. En den sma na Sranan, na Holland dape, na Rotterdam, Amsterdam, Zwolle, Utrecht, Groningen, Bemre, en den sma dape na België, anga den sma na Frankrijk, anga den sma na Engeland, anga ala den sma na ini fa den kari en dape na Frans Guyana, mi e bari wan odi tide tapu a sonde bakana disi, mensen. Lespeki, grani nanga sakafasi, mensen. So tide a program, en fosi mi go doro, mi wani feliciteer ala sma san ben abi friyari so in de afgelopen dagen. Un prodo, un du san un mus du. En na tide mi e condoleer ala den sma san a lasi den lobiwan leki brada Freko, san a lasi en sisa verleden week. Mi e condoleer en mi e aksi un alamala fu condoleer a brada disi, Freko, anga ala lespeki fasi, anga sakafasi. Veel sterkte tu un alamala san lasi wan, en den wan san e feti a coronavirus, un feti en, feti en, feti en, no meki a teki abra srefsrefi. En tide, brada nanga sisa, mi wani taigi un alamala dape pe un de, en mi e gi un grani fu kon teki a ten fu kon arki Akomfo na wi sani en kon si titi tide ini a program. A so mi e bari odi na nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profre fu profre, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu a sabana. E bari odi gi un alamala san de a lontu fu den konfo, den konfo fu unu san de a lontu, san seni un kon, san poti un didon na sturu, na ini a wagi pe un de, mi e bari un alamala wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Of a neti, of a mamanten pe un de, mi e bari un wan bigi odi. Lespeki, grani. Mensen, ik zie een storing tapu a radiostation fu mi, mi no sabi, a computer fu mi e bigin acte so weri. Maar in elk geval, dat na eens alleen de radiostation, mensen. Ma brada, sisa, san mi wani taigi un tide. Sonten, sonten wi e waka. Odi, odi, odi. Sonten, sonten wi e waka. En te wi e waka, wi e stotu. Sonten, sonten, te wi e waka, wi e lasi pasi. Sonten, sonten, te wi e waka, wi e fergiti pe wi e go. Sonten, sonten, te wi e waka, un ede no de a wan. Sonten, sonten, te wi e waka, un de wan heri tra presi, san un no sabi srefi pe un de. En dati na wan bigi sani san un mus sabi taki ini ala ten, yu leki libisama, Yu abi wan ede. Ma yu abi ala sortu konfo san e waka nanga yu. Èn yu abi yusrefi leki yorka. Dati taki, brada nanga sisa, efu yu leki libisama de, dan yu no sabi yusrefi, èn yu no e bribi ini yusrefi, dan yu abi wan mama problem nanga yusrefi. Omdat saide, a foundation, a mama fu a sani fu yu leki libisama, na fu taki yu mus sabi yusrefi. Èn a trawan de taki yu leki libisama, yu mus lobi yusrefi tu. Dati na a moro bigi sani. Efu yu no sabi yusrefi, yu no lobi yusrefi, èn bribi tapu yusrefi, dan yu o waka wan fasi san yusrefi, sonten yu o aksi yusrefi san mi e du, of san mi wani. Ma a no san yu wani of san yu e du. Ma na a fasi fa yu e poti yusrefi so, omdat sonten libisama, wi leki libisama, brada nanga sisa, un abi tumsi furu sani ini un ede te un e gro kon tron. Te un e bigin wroko, un e sorgu unsrefi. Wan lo sani e kon na un ede. Èn wi e poti wan lo sani ini un ede, èn sonten sonten yu e suku sani san no de. Sonten sonten yu wani sani san no de. Sonten yu wani abi sani san yu no musu abi. Bika un sabi, brada nanga sisa, wi leki libisma, sonten un denki un mus abi ala sani tapu a grontapu san un e si san libisma abi, san libisma meki. Ma a no de so. Sonten a de so taki yu leki libisma, yu kan de taki yu o libi yu wan. Ma ini a sani san wi libisma, san den man poti ini a Bijbel, a fromu sani, a humanilation, fa den taki, manipulation, manipulatie, dape den man skrifi taki wan man nanga uma musu de altijd. A no tru. Want yu denki wan sani, di yu kon na grontapu, yu kon yu wan. Dan fa yu mus libi anga sama, anga wan sma? Fa a musu, a sani dati musu. Omdat san yu de poti ini a Bijbel taki na so a de. No, a no so a de. Srefsrefi. Den man taki man nanga uma mus trow, mus libi sama. Ma tide fu a dati san un e si. Uma nanga uma, man nanga man. Dan san un e prakseri tapu a grontapu san e psa, no ten na san tapu a grontapu, a grontapu de so fa a de kaba. San a de, de, a no tide a de. San un e si tide, dati taki ai na, no, a ben de kaba, bifo a so a grontapu de kaba, so a libisama de kaba. Ma wi de so manipuleerd ini a Bijbel. Èn denki na san a Bijbel taki na so a de. No, un mus denki wan sani, a Bijbel na wan libisama skrifi. Èn san mi ben taigi unu altijd, taki brada nanga sisa, taki wan obia konfo, no wan libisama kan skrifi en. No wan libisama kan taki a kan skrifi en, omdat yu no man. A obia, a konfo no meki yu du. Dan fa a Bijbel skrifi dan? Want den man taki a Bijbel na heilige sani. No, a no tru, a wan lei, manipulatie. San mi wani taigi un libisama, taki un no mus waka nanga denki taki san un e yere of san un e si musu de so sonten sonten. No. Èn furu sani no musu. Sonten son sma kon taki misrefi. Te mi e luku misrefi, a mi taki, ei, sanede mi abi so wan oso dyaso pe mi de na Amerika? Sanede wan dala de tyo gwe, dan yu wan de na oso? Sanede yu no kan abi wan sani, wan tyin sani, dati yu de, dan yu de na fa? Ma sani, wi alamala wan de bigi misrefi. Mi no lei, mi no kon taki law sani, kon lei gi unu. No, mi e taki fa a de. Bika mi na krin. Ma na sani san wi libisma e si. Èn sonten sonten efu yu luku furu bun, taki sonten sonten yu no abi en fanowdu. Yu e go na wan wenkri tu, brada nanga sisa. Eerlijk gezegd, kon mi du wan sani even, want, oh, dati mi go suku wan sani, want mi fesi no e kon te zien tapu pe mi de. Even mensen, mi mus change wan sani even, ma mi denki pe mi go change a sani even. Oké, ai, mi sabi pe mi go change even. Ya mensen, mensen even, hè. Mi mus change wan sani even. Mi no hopi go mess net op. Ya, brada, sisa. Dit moet ik even kleiner maken. Dat mi fesi, ik, oh, no, no, no. Mensen, even, hè. Mi du wan sani even tapu wan fu den camera fu mi. Want e tyari mi tumsi kon ini, pa, mi no tyari mi kon. Èn dati mi mus go change, èn dati mi change baya. Ya, brada sisa. San mi wani taki. Even mensen. Dan mi kan abi a sani disi baka in gaten. Ya. San mi wani taki, brada sisa. A sani tapu YouTube go fasi, ma o kon baka heel gauw. San mi wani taki, brada sisa. Wi libisma, wi e denki furu, leki fa mi taki. Wi e poti furu ini un ede, san sonten, sonten un no mus du. Sonten, sonten, mensen tapu Facebook, un taigi mi taki Facebook e go bun, want mi no sabi, want mi si a chat even, a stop even, omdat mi go class even. Maar hoogstwaarschijnlijk a code stop baka. Ya mensen, san mi wani meki un sabi, mensen tapu YouTube, taigi mi efu ala sani de bun tapu YouTube, want mi si a beeld mi vries. San mi wani taki, taki, wi leki libisma, altijd wi e abi wan sani ini un ede san wi e prakseri taki, ya, dati mi wani, dati mi wani, dati disi, dati dati. Ma sonten, sonten, a no abi fu de so. Luku, leki fa mi taki, yu leki libisma kan tyari yusrefi wan fasi. Èn yu kan tyari yusrefi a no wan krutu fasi. Dati taki, brada nanga sisa, taki sonten, sonten yu e waka wan pasi san Nana Tata poti gi. Ma sonten, sonten yu e abra go wan tra pasi san Nana Tata no poti ini yu. Pardon, mensen. Dan dape yu e si taki wan fromu e bigin staan. Omdat son, wi libisma, un lobi fromu. Wi libisma lobi dyugudyugu. Wi libisma lobi de mindri ala sani. Èn wi libisma altijd e prakseri un kan du ala sani. Èn sonten, sonten a no de so. Sonten, sonten, au. Sonten, sonten wi libisma abi wan sani nomo ini un ede. Mi wani abi, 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 abi. Son libisma. Èn a no mus de so. Omdat sanede, brada sisa. Mensen tapu YouTube, un taigi mi san e psa tapu YouTube, omdat sanede mi no e si YouTube e kon baka fa a mus de. Ya. Èn mi hopu a de baka. Omdat, oké, a just mi si mi pauze, mi ben pauze even. Ya. Ya, brada sisa. San mi wani meki un sabi tu, taki sonten wi leki libisma abi sonten sani ini un ede. Èn sonten wi e poti sani ini un ede san sonten yu no man puru baka. Want mi o taigi yu, brada sisa, efu yu program yusrefi wan fasi, no leki te yu e teki wan computer, yu e program computer, toch, brada sisa. Na leki so wan libisma e program en ede. Efu yu poti wan sani ini yu ede taki luku na so, yu no man puru en. Omdat sanede yu poti yusrefi kba so. Èn yu e waka nanga bribi dati so. Leki efu yu e waka taki, ei, mi abi wan kantasi. Ma noiti yu si a kantasi, ma wan libisma taigi yu taki a wan kantasi. Ma noiti a kantasi bari yu ede, noiti a kantasi kon taki. Ma yu e waka nanga dati, ma a wan kantasi. Yu no kisi no wan boskopu fu en, a no sori ensrefi noiti, ma yu e waka nanga en, èn yu poti en kba ini ede. Dan dei dei, yu doro den fesi wan obiasma, dan obiasma taki, a sani san yu yere bifo, wan kantasi, a no de. A wan kromanti. Ma yu, yu lobi a kantasi zodanig taki yu no man puru en ini ede taki, ei, no, a no de so. Yu o puru en, ma o teki wan langa ten. Sonten, sonten, kande a no puru yu srefsrefi. Even mensen, dringi. Omdat sanede, wi libisma, sonten, sonten wi abi wan sani ini un ede taki na so a mus de, a so mi wani en. A wan probleem dape. Wan bigi probleem. Want efu a no so, dan fa yu kan abi en meki a sani de, brada nanga sisa, piki mi. A no kan de srefsrefi, brada. Bika a no de so. Èn efu a no de so, yu no kan meki en meki a de so. Efu yu go tegen yuself, tegen yu wil, dan yu abi probleem. Yu abi mama probleem, èn te yu abi mama probleem, dan na mama sani o miti yu kba, bika sanede. Brada sisa, a Tata poti ala sani na a fasi kba. Toch, arki bun. Efu a Tata poti ala sani na a fasi fu kba, dan yu now wani kon now, yu wani broko en. Arki bun, yu wani kon now, yu wani broko en. Fa yu o broko wan sani san no de? Fa yu o meki wan sani san a Nana Tata sabi taki a no de? Ma yu leki libisma, yu wani kon, dan yu wani broko en. Of yu wani meki en na yu fasi. Na leki te yu na obia, yu wani go teki obia. Yu wani go meki. Dan yu wani kisi probleem. Dan brada sisa, san mi wani taigi unu krinkrin, na ala sani san mi tyari kon na fesi. Taki, sonten, sonten, yu leki libisma, Yu mus altijd breiti san yu abi leki wan libisama. Yu altijd musu teki san Nana Tata gi yu. Yu altijd mus waka a pasi san yu sabi taki na so a pasi dati yu abi fu waka. Want sonten efu yu teki wan tra pasi, na so dyugudyugu. Èn un mus sabi, a no san yu e si taki wan trawan abi, yu mus abi so. A no so, bika a sma san a sma abi, of a sma san no abi, no go denki, no go lafu wan sma san no abi, san e struggle fu libi na a fasi san a musu libi. Want leki fa mi taki, a no ala sma de san mus libi anga wan man of anga wan uma. A no ala sma mus abi wan bigi oto, wan bigi oso. A no ala sma mus abi wan oto. Son sma abi wan baisikri, son sma abi wan bromfiets. Son sma e waka. Ma un no mus denki taki bika a sma san e waka, a e pina. Bika un mus sabi wan sani. No wan libisama e pina. No wan libisama, ati bari. No wan libisama de tapu a grontapu disi. Ati bari. San e libi wan fasi san a no mu libi. Iniwan libisama san e waka tapu a grontapu na en of na fa a de a mus libi. Nana Tata sabi, bika tide, wi e si ala sma so, wi e si furu sma abi. Furu sma abi ala sani tapu a grontapu. Son sma no abi furu, son sma no abi noti. Son sma no abi nyan fu nyan dei. Dan wi e taki a pina. Ma un no sabi sanede a e pina. Bika noti no e pasa soma tapu a grontapu disi, bika sonten wi e prakseri, ya, sanede disi, sanede a Nana Tata, sanede disi, san e kisi strafu, sanede a folku dati abi so, sanede a folku dati abi so, bika wi libisama, wi altijd, wi e luku san a tra folku abi, san a tra folku e du. Ma wi libisma no e sorgu tu taki san wi kan du leki a folku disi. San mi libisama, san a famiri disi kan du fu du dati. San pasa ini a bifo dati tide mi de so. Want tide mi abi gudu, mi lai gudu kaba. Furu furu. Fa mi kon abi en. A trawan no abi en. Sanede a no abi en. Ma dan wi e luku wan sani tu libisama. Dan wi e kon taki a sama e pina, a sama gudu, a sama e siki. Ma un no sabi a rutu fu a sani. Un no sabi a rutu srefisrefi, ma wi e taki. Libisma lobi taki sani. Libisma abi ala sani fu taki fu wan trawan èn fu ensrefi. Ma sonten wi no e luku na ini unsrefi, san na a fuka, san ben de bifo. Sanede mi sidon tide so, sanede mi abi tide disi. Fa a kon. No, un no e, solanga un abi kaba. We, un no abi trobi. So wan, te un no abi. Sonten un abi trobi. Ma sonten un no abi trobi. Wi e libi na so, wi e taki ai, na so a de kaba, wi e teki en fa a de. Ma un no e go luku taki, sanede mi oso de so. Sanede mi granmama oso de so, sanede mi mama oso ben de so, di mi e go kon. San na a fuka. San na, un no e kon no kari en fuka, san na a problem taki, na so a ben de di mi e gro kon. Èn fa a de so, fa mi tide, mi de so, fa mi gro bigi. Èn dati na wan sani san wi libisma noiti e go denki. Wi e sidon nomo, sonten wi e krutu furu. Sonten wi e gaw, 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 wi e hamba, hamba, hamba. Ma un mus luku tu taki, wi libisma, sonten un lesi. Un lesi fu go denki of un no wani sabi, omdati a no e hati unu, un skin no e hati, yu skin, ala sani go balanga yu skin, un no abi problema, noti wi e sani. Ma na te a sani bigin kon, dan wi e lon. A leki fa tide mi o tyari a program taki, konfo, a konfo san abi sabi. Leki fa mi taki, wi ala sma abi sabi. Kon, ala sama koni, ala sama don, kon poti en so tu. Wan sonten, son sma e taki, ya yu don, a yu koni, disi koni moro dati, disi don. No. Wi alamala don, wi alamala koni. Yu ferstan? Wi alamala abi konfo, wi alamala gudu. Ma a gudu, sonten wi e luku a gudu wan heri tra fasi. Èn te wi e taki gudu, sonten wi e luku grontapu sani, dan wi e taki gudu. Bika a gudu fu libisama na grontapu gudu san de. Ma den no e luku a gudu san Nana Tata gi den. A gudu sani na taki gi na yu leki libisama, leki yorka, leki konfo, a de konfo fu yu. Dati a e gudu. Dati na a moro bigi gudu san yu kan abi. Ma fa yu e teki a gudu fu kon na fesi, san yu e du anga en, ai, dati na a problema san wi no sabi. So no e go denki taki wakti. Efu mi abi dri konfo, mi sabi mi abi wan kromanti, wan apuku, wan leba, of wan fodu. Dan now un mus go sabi taki san un mus go fende uit san na konfo, den konfo disi, den sabi den, den sabi fu den abi, san na den sabi san den abi. Fa mi e go libi anga den konfo fu mi. Want sonten sonten wi libisma lobi abi grontapu sani. Mi srefi, mi lobi grontapu sani. Ma yu leki libisama, yu mus sabi pe na a bigin de, èn pe a kaba de. Yu mus sabi tu pe yu kan go èn pe yu no kan go. Verstaan? Èn dati na wan problema. Altijd un wani go moro fara leki fa a mus de. Èn son libisama, brada nanga sisa, un mus sabi taki yu na wan gudu sama. Ma yu mus sabi tu taki yu leki libisama, yu mus abi pasensi. Want yu, son libisama wani lon hesi. A no so, furu fu un wani lon hesi. Sanede? Un wani si sani esi-esi. Un no abi pasensi. Ma leki fa mi taigi un bifo taki konfo no e lon hesi. Sonten sonten, ma moro furu pasensi. Den no e wroko na yu ten. No. No prakseri konfo e wroko na yu ten. Noiti, noiti. Bika konfo abi den eigi ten. Abi den eigi dei. Ma wi libisma, te un taki tamara, un wani tamara. Ma konfo no poti en so. Srefsrefi. Èn un mus sabi, brada sisa, yu gudu na yu gudu. Èn te yu e si wan tra sma abi den gudu, no abi bigi ai. No wani, èn dati na a problema fu unu, bika wi alamala. Ma a sani san de, taki wi alamala, a no wi alamala, son fu unu, un wani abi sortu konfo, bika un yere fu den taki den kan du so, den kan du so, den kan du so. Dan un no wani san a Nana Tata abi gi unu, no. Un no wani en srefsrefi. Omdat sanede, efu yu abi wan ingi, wan ingi e bari e koko, so tan no bari ma a de. Yu no wani a ingi, omdat sanede, yu no sabi noti fu a ingi, omdat sanede, yu no yere furu fu a ingi san a ingi kan du. Ma yu yere fu a kromanti, yu yere fu a kantasi, yu yere fu a apuku. Dan yu e taki a ingi, no, a wan, no. A leki fa mi taki bifo, ingi wan konfo abi sabi. A ingi abi en sabi. Ma yu no sabi a sabi fu en. Yu no sabi san a kan du. Ma sonten sonten yu kan sabi taki, te yu luku yu libi, èn te yu luku fa yu e waka go, fa yu e go èn kon. Pardon, brada sisa. Taki sani e pasa, disi e dati, dati e pasa. Pe yu mu opo kon. Want wi libisma, un no sabi taki ala sani san wi e du na wi konfo, yorka e meki dati e pasa. Na konfo e tyari yu. Na sabi san a abi, te yu go, kon mi gi wan sani, wan voorbeeld. Te yu go a strati, go a strati, bam, yu si wan portemonnee anga yu teki en. Pe a koloku komopo? Of yu si wan keti na tapu a doti. Ala sma e sabi, ala sma e sabi, ma yu e waka kon yu e feni en. Fa a kan? Want bijna 20.000 sma waka srape, den sma no si en. Ma yu e waka doro yu e si en, bam. Fa dati sa? Ma wi libisma, mi o taigi wan sani. Un no e go denki taki, ei, suma gi mi a koloku disi tide? Èn so te un no e bari taki, ei, kon bai wan soft, of kon bori wan, tide mi e go bori wan bigi nyanwan, mi feni disi, mi o go gi tangi gi den konfo fu mi tide. Ha! Ba! Un no e prakseri a sani, un no e prakseri a sani srefsrefi. So den fu unu, un e du en. Ma furu fu unu, un no e go denki taki, ei. Go begi a Nana Tata, begi ala den konfo di un grani, winsi yu no sabi sortu konfo nen. Gi grani gi alamala san de anga yu. Ma un mus sabi wan sani. Un arki bun. Un no taki taki a omofo furu taki go taigi disi, go taigi dati, ai mi disi, ai mi dati, disi. No. Hori en gi yusrefi. Èn sorgu altijd taki yu leki libisama san si feni a potumoni, feni a gowtu keti. Taki teri ala den konfo, yu no go teri a wan. Yu teri den alamala san de na yu, san yu no sabi. Bika sonten sonten yu no sabi sortu konfo. Sonten sonten yu no sabi fa a waka, fa a waka go. Yu kan de a oso, yu no abi moni. Bamban, yu sisa, yu brada of yu neef kon taki: ei, luku, teki wan 50 dya. Fa dati sa? Fa yu sa sabi dati yu abi moni fanowdu? Yu sisa no sabi. Want yu no taigi en noti. Konfo na ini dungru den e du den sani fu unu. Den e du den sani. E yepi. Ma un no e go prakseri taki fa a kan dati dati e pasa. Fa a kan. Leki fa mi e taigi un, brada sisa. Konfo na yu gudu. A konfo sabi altijd te yu de a nowtu. A konfo meki yu waka. Èn dati na den sabi. Son sma, arki bun no. Son sma, den bori, den bori, den bori, den bori, den no man stop den bori, den kan bori. Dati na wan sabi fu a konfo fu a yu. A e meki yu du dati. Na yu gudu dape. Ini a bori san yu bori, yu kan meki moni. Want a tra konfo de now, san meki yu feni na wan koloku taki wan sma taki ei, ma wan presi, of yu feni wan moni taki yu kan opo wan presi. Na yu gudu dape kaba. Na wan sabi fu a konfo, fu den konfo fu yu. Wan trawan, a e go, fa den e taki en, a e meki wiri. Fa dati e pasa? Dati a wan sabi fu yu konfo sa gi yu fu meki yu du dati. Na wan sabi dape. Kon de, wan trawan de, a e go a busi, a e go piki wiri, a e tyari kon. Fa a e go ini a busi? Lala busi a e go, brrr, a e kon baka anga wiri. Na a gudu, na a sabi fu a konfo dape. Ma wi libisma, sonten wi e taki, ai, mi no abi sabi. Mi no sabi noti fu konfo, mi no. A no taki sabi, a no taki a konfo mus bari koko kon fu du san a mus du gi yu. A sondro yu sabi yu e du. Yu ferstan, brada sisa? Na sabi fu a konfo e tyari yu go du dati. Na a bigi sabi, a bigi gudu san yu abi. Yu kan de gewoon so, yu sidon, yu e si sani e waka so. San san yu sabi taki a no zomaar sani yu e si dape. Ma dan yu e sidon anga feifi sma of siksi sma, ma no wan sma no e si den. No wan sma no e si noti, a yu e si. Dati na wan sabi fu yu, a konfo fu yu, a no de taki yu gewoon yu kan si, no. Dati na san mi wani taigi un, brada sisa. Un alamala abi sabi. Èn un alamala gudu. A trawan, arki no, a e nai krosi. A e meki moni, ala sani. Ma noiti a e go prakseri taki fa mi e du a sani disi, fa a kan. Un no e go denki. No, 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 no. Un no e go denki. Ya, mi leri en so. No. A mu opo gewoon uit mi. A no gewoon uit yu, na a konfo san yu abi meki yu du en. Yu ferstan? Wan trawan de tu, a e meki dresi. Yepi sma, muru dresi. Ala sortu dresi a e meki. Fa a sabi dati kmopo? Na wan gudu fu yu konfo. Na wan sabi fu yu konfo. Wan trawan, a no go a skoro srefsrefi. Ma te yu taigi en taki, ei, ferfi a oso gi mi, of bow so, a e bow, pe a kmopo anga en? Trawan, heri dei e wroko, a no e tapu, a e wroko heri dei, a no e weri. Pe a kmopo anga, pe a kmopo? Un sabi, un alamala sabi, yu skin kan teki so furu. Ma te yu si wan trawan e wroko heri, fanafu mamanten a e wroko, a no nyan, a no e nyan. A e wroko, brr. Pe a sabi kmopo? Pe a de? Na a konfo san a abi. Na a konfo e gi a krakti fu du dati. Want un sabi toch bifo, Ini srapen den man e de na ini a gron. Heri dei te nanga neti den e wroko. Omeni yari yari den e du en. Na den konfo, na den sabi san den abi. Sonten meki. Ferstan? Na dati. Na yu gudu. Daarom dido dido mi wani taigi un, brada sisa, un no meki spotu nanga yusrefi. No denki taki yu no abi sabi. No denki taki yu no abi fa yu de, yu de kaba. Sonten a so a de. Sonten bika na sonten na a fasi fa yu e tyari yusrefi. A so. Want sonten wi e prakseri, no, mi no abi konfo, konfo no, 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 no. Ma yu no, arki bun, mi o gi wan tori ya. Wan manu. A man tron datra. Ma na, a man no e du no wan konfo sani, noti, noti, a man tron datra. Fa a man tron datra? Na sabi san a man bere, famiri abi, meki a man tron wan datra. Ma a man, no wan problem no de nanga a man. No wan dyugudyugu, no wan konfo, no wan noti noti, a man de gewoon. Ma bam bam. Gewoon dei wan dei a de, a man si wan sani. A meisje fu en kon taki, ik heb zo gezien, zo gezien in mijn kamer. Dyugudyugu bigin kon. Problema bigin kon. Ma a man dati no de nanga den sani srefsrefi. A man no e bemui nanga famiri kande, no e bemui nanga famiri srefsrefi tu. En wan de. Ma bam, dati kon pasa. Ma san na sani, a sabi san a man abi, a man prakseri taki a sabi dati na mi koni so, a daarom mi de so. No, no. A no so a de, brada sisa. Yu konfo na den gi yu a sabi taki doro pe yu doro tide. Of sonten sonten yu go teki sani meki doro pe yu de tide. Ma na yu sabi, na yu koni, na yu gudu. Èn un mus sabi wan sani, brada sisa, te yu e si. Sabi altijd taki yu leki libisama yu gudu. Altijd yu mus abi a sani taki yu leki libisama gudu, bika sanede mi e taki a sani dati. Èn a sa de, omdati wi libisma, unu wani abi moro san wi wani, èn unu no e luku yu inisei fu yu. Yu e du sani, ma yu no e go denki taki, of yu no e go luku bun taki, ei, san mi e du, of luku mi de bun ini so wan sani. Kon mi meki wan sortu sani fu doro pe mi wani doro. Nee. Wi e luku san a trawan abi, èn wi wani abi tu. Dan wi e altijd taki, baya, mi no gudu baya, mi poti. Wi e wroko dei nanga neti, bam, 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 dei nanga neti wi e wroko. Sonten wi e kon a oso, wi e weri te o. Tamara wi opo, wi e du a sem sani baka. Fa yu e du en? Den go a libisama, yu o fadon a doti. Ma na konfo e gi a krakti fu du en. Sonten taki tu, mi no e go a wroko, mi e tan a oso. Mi o tan a oso wantu dei. Bika a konfo wani abi rostu. Ma ini den dei san yu e tan a oso, yu no e prakseri taki wakti, kon mi sidon, kon mi taki nanga den konfo fu mi, kon mi meki wan switi nyanyan. Kon mi teki wan dei, mi meki wan switi nyanyan, dan mi sidon, dan mi nyan dringi nanga misrefi. Of nanga mi famiri. Gi tangi gi den bigi sama fu mi. No. Want wi libisma, noiti wi e prakseri den bigi sama fu unu. Noiti. Te sani e bigin go bun anga, te sani e bigin go, ah, yongo. A bigi, den sma fu unu, yu e fergiti ala sani. Ala sani wi e fergiti, want a libi e go, yu kan bai grontapu sani. Yu e frei go so, yu e frei go so, ala sani yu e du. Ma na bambam, te den gudu, te den bigi sma fu yu now kon aksi taki baya, luku no, a wan ten ba wi e poti so na pasi, wi e du so gi unu, ma yu no wani sofu gi unu. Of yu no wani nyan nyan gi unu. Den no e kon taki en gi yu. Ma ini yu skin yu e fii taki, o, mi lostu wan nyan, mi lostu wan dringi. Mi wani dringi so, mi wani. Ma yu e si en taki, ma mi no e dringi so, sanede mi bai a sani. Ma mi no e nyan disi, sanede mi. Èn dati na a problema san wi libisma abi, bika sonten wi e prakseri, mi no e du dati, sanede mi mus du en. Ma a no e go abra yu, a e go abra konfo san e gi yu a koloku. Na sabi fu en san a abi a e gi yu. A dati a e aksi yu, noti noti. Noti noti a e aksi. Ma wi libisama, te wi e luku, te sani no e go bun nanga unu, wi e fergiti sani. Ma te sani no e go bun, wi e bari. Bari, bari, bari. San mi wani taigi un, brada sisa, toch? Taki hinikiwan fu unu abi sabi. A no taki bika mi sidon dyaso, toch? Dan Titi a obia fu mi. No, a no obia fu mi, obia fu alamala. Kon fu beter mi tapu. A no obia fu, a no fu mi, na fu alamala. A e bari tapu mi koko, ma a no fu mi, a fu alamala. Un no mus go dyarusu. Un no mus go denki, ai, mi wani de leki fa a man dape, of mi wani de leki fa a uma dati. Mi wani abi a puku dati, mi wani abi a disi dati. No. Yu mus breiti san yu abi, bika yu abi sabi, yu abi koloku, yu abi gudu. Ma un sabi wan sani, te wi e taki abra koloku, a no taki te sani e waka kai yu so dati a yu koloku. No. Koloku na fa yu e libi tapu a grontapu, koloku fa yu de. Yu no abi de wan datra, yu no abi de wan verpleegster, yu no abi de wan tembreman. San yu de, yu breiti san yu abi, yu breiti. Yu meki wan bun fu en. Bika na bun na bigi sani. Yu meki wan bun fu en. A kan de wan pikin sani, meki wan bun fu en. A kan de wan bigi sani, meki wan bun fu en. Èn ala leisi, te yu abi en fa trawan no abi en, altijd gi wan sensi. Te mi taki wan sensi, te yu man gi wan sensi. Op dati saide, sonten, sonten ati bun, mi o gi wan tori dyaso. Un sabi wan bere, te mi taki bere, mama nanga p'pa abi feifi pikin. Dan ini den feifi pikin yu abi wan of tu san abi, san meki en tron bigi sani. Ma te den kon abi, den fergiti den dri trawan, anga den mama nanga den p'pa. Dan den e taki, na mi koloku de so. A tru, na yu koloku. Ma yu sabi, a Nana Tata altijd o meki wan of tu of dri. Son leisi alamala. Sonten a bere sani san den abi, e meki den alamala kon koni. Alamala abi bigi sani, bigi dati. Ma daarom un mus sabi taki altijd yepi wan trawan san yu e si e meki muiti. Ferstan? Ma yu mus luku bun fa yu e yepi wan trawan. Yu no mus taki ai, kon mi yepi disi, no. Yu mus meki yu skin taigi taki ai, mi o du dati. Yu si, te mi e taki yu skin, yusrefi, den konfo fu yu. Taki mi kan du dati. Omdat saide, leki fa mi taki, wan mama abi feifi pikin. A Nana Tata e meki den feifi, den tu nomo kon abi. Ma den tu no mus sorgu den, a no taki sorgu, mus yepi pusu den trawan, meki den doro pe den mus wani doro. Ma efu yu si taki den no wani meki muiti, dan yu no pusu. Ma altijd gi wan anu. Altijd yepi den. Ma efu den no wani yepi densrefi, want bika yu no kan gi nomo, dan den no e yepi yusrefi. No. Want son sma de de nomo fu soigi fu trawan, puru fu trawan. Pardon. Den no wani yepi, den no wani du noti fu densrefi. Èn un sabi wan sani, brada sisa. Un no denki taki ai, a dati, a brada fu mi dati no man, of a sisa fu mi dati no man. No. No denki dati. Bika saide mi taki a sani dati. Leki fa mi taki bifo, iniwan libisama abi sabi. Den konfo fu den abi sabi. Den konfo e meki den du wan sani. Dus a Nana Tata no seni wan pikin kon a grontapu dan no gi yu sabi. O libi soso. Efu na a bigi fu a famiri abi sani san e trobi yu kande, dati tide yu no man doro pe yu mus doro bika tu patra sani pasa, dan na wan tra sani. Ma un mus sabi wan sani san mi taki altijd tu. Pardon. Wan libisama èn wan problema, na libisama e meki problema. A libisama. Ma iniwan problema san wan libisama meki, èn iniwan sani san wan libisama meki, kan broko. Kan broko iniwan ten. Ma na fasi fa yu e waka. Ma na fasi fa yu e denki. Èn a denki san wi leki libisma abi altijd, wi e denki taki, man mi no man, of man mi no abi, mi no abi koloku, San no e go. San disi, mi e abi moni, a moni e gwe sondro dati. Dan now yu mus go denki taki fa a e pasa. San a de na a presi dati, a pisi dati, dati dati e pasa nanga mi. Taki mi no, a koloku no de nanga mi. Want altijd den taki koloku no. No, ala sma abi koloku. Ma fa yu e du nanga yu, san yu abi. A no bikasi yu sa abi 1000 dala, èn yu abi 200 dala, of 2 dala nomo, dan yu o taki mi sa abi koloku falek, ma mi abi nomo 2 dala. No. Yu mus luku san yu kan du nanga 2 dala san yu abi, of a 200 dala san yu abi. A 200 golu kande san yu abi. Yu no mus luku yu sa. Yu sa na en koloku, na den konfo fu en sabi. Èn yu konfo, a sabi fu den na gi 200 dala. Yu sabi 1000, èn du san mus du nanga 1000 dala, yu mus du san yu mus du nanga a 200 dala fu yu. Ma san fu wi libisma, un altijd e luku san trawan abi. Èn yu wani abi tu. No, no luku den. Denki san yu kan du nanga yu, san yu, nanga den konfo fu yu, nanga sabi san den konfo fu yu abi. Daarom mi e taigi un taki, taigi un, brada sisa. Unu musu altijd taki nanga yusrefi. Winsi yu no e, want un libisma taki, un abi a sani disi altijd taki. Ya man, den konfo no e piki mi. Ya, den konfo no e taki nanga mi. Ya, mi no e si noti. No, a no te, luku no, mi o taigi un wan sani, brada sisa. Fa mi sidon dyaso. Yu sabi san de a lontu mi? No. Mi sabi san de a lontu mi? No. Ma mi sabi. San mi e, te mi taki sabi, san mi e, mi e si san de a lontu mi. Efu mi luku so, mi no e si titi, mi no e si apuku, mi no e si afodu, mi no e si ananatata. Ma mi sabi taki den alamala de a lontu. Mi sabi. Ma wi libisma, un altijd wani si. Un altijd wani abi wan sani, mi wani si. Dan mi e bribi. No. Te un opo mofu, sabi taki san de a lontu e arki yu. A konfo no abi kai yu skin. Want dati na wani toch. Un wani si, un wani firi. Fu bribi, no. Un mus sabi taki te wi e waka, te un sidon, te sani e kai koko. Wan lo prakseri e kai koko fu du, wan lo sani yu wani du, ala sortu sani e kai ede. Yu sidon a wroko, yu sidon. Wan sani naki yu ede, bab, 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 bab. Aha. Ma yu no e denki taki, ei, wakti. San na a sani naki na mi ede? Suma tyari a boskopu, a sani dati kon gi mi, mi ede? Na sabi fu a konfo. A konfo abi en sabi tyari kon gi yu. Èn taigi yu so, so, so. Yu sidon, yu mus go na yu supervisor. Wan sani kon na yu taki, yu o taigi en so, taigi en so. Na a konfo fu yu. Na a sabi fu a konfo. A konfo sabi precies san yu mus taigi en, dan a tyari en kon gi yu. Ma dan wi e sidon, ma un no e go denki taki fa dati sa. San na a sani dati? O, na a sabi fu a konfo. Yu waka go a strati, bamba, yu e waka. Yu si wan frow. Ma di yu e si a frow, yu luku na bakasei fu a frow, yu si wan sani e snapu nanga en baka, ini en baka, leti na en baka, bab, bab, bab. Yu taki, hmm? Ma dan yu aksi yusrefi fa. Ma yu no e go denki taki wakti, na a sabi san mi abi, a dido dido, mi e si a sani dati. Na a konfo fu mi. Ma dan, un no e go gi grani. Èn dati na a bigi sani fu unu toch. Want sonten, sonten, a konfo fu yu, kon taki a apuku fu yu, e meki yu si sani. Kande di yu ben de 20 jaar, 25, 30, yu tron 50 now. Dan yu no e si moro. Yu no e si den sani dati moro. Omdat san ede, brada sisa, noiti yu e denki taki, yu e gi tangi taki, ai, grantangi, yu meki mi si so, yu meki mi si so. Noiti yu e taki, aba, yu kan meki mi waka so, waka so. No. Un no e gi grani. Un no e gi grani. Na leki yu go a strati toch, wan man gi yu wan 5 dala, ai, thanks yongu, grantangi. Wan libisma gi yu wan 5 dala, yu taki, ai, thanks. Grantangi, yara, lespeki, yongu, power. Ma te a konfo e sori yu sani, te a konfo e meki yu du sani, yu no e go taigi en grantangi. No. Te yu si a mati baka watra, ei, luku yongu, yu ben gi mi so, luku, teki wan ten ya, a e go no bun anga mi, teki wan ten. Un e du dati anga un konfo? No. Un no e du en. Da tide, tide, da un e kon taki mi ná sabi. Ma a konfoman, mi ná sabi, mi no man, mi no gudu, mi disi dati. Te un e teki fu den konfo fu unu, te un e teki den sabi fu den konfo fu unu, na so te un e teki den sabi fu konfo e gi trawan. Ma te un e du den sani dati, un no e prakseri fu gi tangi. Un e sidon, ha, un e lafu. Ai, mi sabi du disi, ha, ha. Èn dido, dido, da wan ten, da un e go so, da wan ten, da un e gwe so. Da sonten un e opo so. Bika luku no, a konfo e meki yu go so. Da o meki yu go so. Da o poti yu so baka. Da o meki yu go so. Da o meki yu go so, da bam, a poti yu so. Èn un sabi a sani dati toch. Furu fu unu sabi a sani dati, sabi e taki. Èn te un e bigin go so, bam, un go a doti now. Da un e bigin bari, da un e go suku. Da un wani kon sabi disi, un wani kon sabi dati. Ma yu anga den ten dati, un ben gebruik den sabi fu den konfo. Ala den ten un ben du dati, un ben gebruik en, ma un no ben gi tangi. Un no ben denki den sani dati. Want un e prakseri, ai, na mi sabi, na mi. Ya so te mi e yere sani taigi mi, na mi go du dati, ala sani go bun. Ma un no e go onderzoek taki fa. Èn dati na wan sani san de furu e waka lontu nanga wi. Èn wi e poti un ede wan fasi, sonten, sonten taki un no man puru san un poti ini un ede kaba. Èn sonten, sonten wi e meki sani san no de. Sonten, sonten un wani teki den konfo fu du sani, ma no de, a konfo no de fu a sani dati. A konfo no abi a sabi dati. Un wani go wasi sma, ma a konfo no sabi wasi sma. Ma wi e frusteri unsrefi, yorka. Want a konfo luku, a konfo lafu. Èn a toon un no man abi na sabi fu den konfo san un abi, wi e go teki. Wi e go meki. Omdat sanede, tide, tide, efu yu a wan obiasma, na mama moni, of te wi e luku den obiaman san de, den obiasama kon poti en so na man nanga uma. Omeni moni den aksi. A wan aksi ya a man e aksi, a man kan bai wan heri wagi. Yu ferstan? Dan wi now san e waka kon now, wi e si a moni san den man e meki, mi e kari en bloedgeld. Yu sabi toch? Dan unu now wani de wan obiasama, un wani tron obiasama. Èn un sabi san e psa tu toch, brada sisa. Unu no e luku, no e go denki fa a kan, fa a sani de so. Want mi o taigi wan sani. Fu tron wan obiasama yu o kisi na boskopu. Yu o kisi na a fasi fa yu abi waka fu tron wan obiasama. Èn a obia de nanga yu fanafu pikin yu e gro kon. A sabi dati yu abi. A sabi dati a konfo abi kaba ini yu. Ma no e kon tide tamara yu e tron wan obiasama. No. A sabi dati a no ala libisma abi a sabi dati fu wan obia. Ma un mus sabi taki efu yu de, yu abi sabi. Èn daarom mi e taki altijd, sonten mi e taki, wi alamala na obiasama. Wi alamala na obiasama, ma wan obiasama tapu wan bepaalde niveau. Ma yu a obiasama, yu kan kari yusrefi obiasama. Ma yu no mus go du sani san a konfo fu yu no e du. Yu no mus go du a sabi san a konfo fu yu no abi. Ma dati na a probleem. Wi alamala wani tron. Wi alamala wani abi a sabi san wan obia abi. Wi alamala wani meki den konfo fu unu abi a sabi san wan obia abi. Ma a no de so, brada nanga sisa. A no de so. Un no mus go suku, un no mus go denki, poti a denki ini yu, taki yu mus de so wan fasi. Sonten bakru lobi kon taigi yu taki en na wan obia. No bribi a sani dati. No go taki, no go bribi san bakru e taigi taki a kan du ala sani, a kan du so, a kan du so. No bribi. Èn sonten a bakru o kon taigi taki a kan du so, ma a no kan du so. Ma yu no kon denki taki yu kan go wroko gi sama. Omdat san ede, brada sisa, dati na sani san de na a sabi san a bakru no abi, yu wani poti gi a bakru. Yu wani meki a du. Na leki taki a fodu, mi wani meki a fodu wroko. A kabra, mi wani meki a kabra wroko. Ma efu un sabi a heri sani, fa a sani de, a no de so. Efu wan man, efu yu go a wan obiasama, a man taigi taki yu abi wan apuku, yu abi wan kromanti, yu abi wan ingi, yu abi wan leba. Ma a man taigi taki na obia dape. A no tru. A no tru. Srefsrefi. Want na a sabi fu wan obia. A leki fa mi taki, wan obiaman o sori wantu sani san kande a sabi, san a si na yu. Na te a ten doro, te a wroko mu wroko srefi. A dape o kon na fesi. Taki yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu o sabi taki efu na so a mus de, wan luku mi o taigi wan sani. A mus de na ini yusrefi. Taki yu wan libisama, wan obiasama na wan sama san lobi yepi sama. A no e go noiti fu moni. No. A mus de ini yu taki yu lobi sama, fu yepi sama, fu poti en na pasi. A no trobi san nen. A na so yu e gro kon, fanafu gro yu e gro kon. Yu e tron wan, yu na wan sma san lobi yepi sama. Fu no, yu no abi fu aksi a sma no wan sani, yu e go, ei. Sma kari de so, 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 yu e lon go, yu e lon go so. Ma a fowtu san wi e meki altijd taki unu wani abi wroko konfo. Èn a sani dati na wan bigi problema san e psa tide, èn o de go te mi go a sabana, o go doro so. Solanga wi libisma, un mus sabi taki yu leki wan libisama, yu na wan obia. Ma yu abi wan obia san no de leki wan trawan san kan go du san di kan arki bun. Yu na wan obia, mi e taki ala libisma na wan obia, dati san ede mi e taki dati. Yu kan du wan sani, den konfo fu yu abi wan sabi, abi sabi. San kan du bepaalde sani. Sonten, sonten. A trawan kan abi wan ingi. A abi en sabi. A trawan kan abi omen konfo, a abi en sabi. Ma wan obia srefi san e yepi sama, san kan du ala sani. Yu san abi a ingi, yu no mus abi a denki taki na a sem sabi san a obia dati abi, na a obia fu mi abi. No. A so un mus denki, a so un mus waka. Want a sani de tu, wi e denki taki un no abi sabi. No. Wi e bari mi na kotoboi, no, fa den e taki a sani. Mi no sabi noti. No. Na wan law sani wi e taki dape. Na wan mama law sani wi e taki dape, bika wi yere wan sani e taki, wan sma taki, wi e taki en tu. No. Noiti taki yu no sabi noti. Noiti de. Èn bari, mi no sabi noti, mi a pikinenge. No. Pikinenge na te yu mama èn papa e luku yu ete fu meki yu gro kon a loktu. Kon bigi, dan yu a wan pikinenge. Ma wan pikinenge srefi a no wan pikinenge, bika den baka sama fu en, den konfo fu en, a no lawlaw sani. Den no kan taki a wan pikinenge dape. Yu m'ma ai, yu p'pa ai kan taki a wan pikinenge. Ma konfo srefi san e waka tapu a pikin dati, a mama sani. Verstaan? Daarom dido mus sabi. No taki noiti. Mi na kotoboi of fa yu o taki a sani. Ma a pikin no sabi noti. No taki en noiti, bika a wan fowtu. A wan law sani wi e taki dape. San un no sabi san wi e taki, san un no e denki, ma wi e taki en. Wi alamala abi sabi, alamala. A no trobi suma na yu, a no trobi a wan pikinenge. Èn dati na wan sani san o broko, na a sani san libisama o kon taigi taki, ai, yu abi sabi. Yu abi man sabi, tangi fu dati. Ma yu du so, du so, so, no tangi fu dati, mi sabi. Grani fu a sani dati. Want te wan sma wani manipuleri yu, dan a o kai yu taki, ei, yongu, soso, yu a konfo, yongu, yu a wroko konfo, yongu. Yu á man wroko konfo, mi sabi. Want den konfo mi abi sabi. Ma mi, den sabi san den abi, na fu wan pisi. Ma a no taki dati mi kan go yepi ala sma, but no, no, no. Mi kan piki wiri, mi kan meki wan watra, na dan mi sabi fu den konfo fu mi. Ferstan, brada sisa? Dan te sama e waka kon a yu tapu, te yu law sani, yu mus piki den. Hei, yu mus piki den. Taki ya, mi abi sabi, mi sabi. Yu o tron obia, no, yu no kon taigi mi yu o tron obiasma. Te a yuru doro mi o sabi. Te a yuru doro yu o sabi leki libisama. Leki konfo, leki yorka. Te yu sidon fesi wan obiasama, dan a obia o taigi yu so, so, so. Èn yusrefi, ini yusrefi, den konfo o piki yu taki ai. Meki a obiasama di wroko gi yu poti yu na fasi. Ma no te wan man o kon taki ai, yu a wroko obia, kon, wi o wasi, wi o du ala so, mi o wasi, mi o gi bui, mi o gi bereketi, mi o gi ala sani, ai, kon, kon, kon. Ma yusrefi ini yu, a firi no de, a switi no de. Ma yu e dwengi yusrefi bika yu wani de, yu wani de, yu wani de. Dan yu o de, a mama problem yu o kisi yusrefi. A dido dido mus sabi taki, no wan sama, yu no luku a dorai. No luku wan sma dorai. Taki ai, mi de so, mi de so. No. Ala sma na obiasama. Dati taki ala sama abi en sabi. A p'pa abi en sabi, a m'ma abi en sabi, a brada abi en sabi, a sisa abi en sani. Daarom mi e taki en, efu un man moksi kon makandra, te wan problema de, kon taki sisa abi wan problema, kon taki brada abi wan sani toch, dan wi e kon na makandra, dan wi e du san den taki, ronde tafel zitten, wi e hori anu. Te yu ben si den sani san e pasa a ronde tafel sani. Wi e prasi a wan law sani. No, na mama sani san na pe yere. Na wi e kon, wi e tyari ala den konfo kon na wan. Dan wi e aksi den fu yepi. Daarom a bun te wan problema de, famiri e kon sidon samen. Want kon un taki feifi de toch. Feifi de, feifi famiri de, den e kon a lontu. Ala den feifi, den sabi san den konfo den abi. A wan kan si, a wan kan meki watra. Arki no, a wan kan meki dresi. A wan kan puru sani bika a wan abi wan dyaini. San kan puru sani, nyan sani puru. A wan kan du wan tra sani mi no sabi, kon mi no kan poti. Te un sidon, dan a siki sani de, a trobi, a fuka sani de, a problema sani de. Den feifi, den alamala e tron wan bigi obia. Want sonten so tu e prakseri ala leisi, ma sonten so tan de so taki famiri no man de anga densrefi, famiri ala so problema, omdat sanede, famiri e suku disi e suku dati, du san. Ma te un bondru kon na makandra, toch? Èn wi e gi a tori, wi e sidon, wi e kruderi a tori, a sani e kon, a sani e kon, wi e kari unsrefi, wi e firi firi unsrefi. Konfo waka kon, konfo taki ai, kon du so, kon du so, kon du so. A problema e lusu. Want un prakseri, un denki wan sani tu toch. Furu fu unu e fergiti. Fa den sama bifo ben de. Te wan problem de a pranasi, of wan bere, san den kon, den kari wan krutu, weri krutu toch, famiri krutu. Na ini a famiri krutu a problema e lusu. Na so a ben de. Èn a de te, anga dei tide, a dei te, un kan du ete. Un no prakseri na bifo a ben pasa. Efu wan sani ben de bifo. Den konfo ben de kaba, yu abi konfo, trawan abi konfo. Dan un no prakseri a sani un man du. Un man kan, ma a sani de, a fuka, a dyarusu. Ya, disi a prei, disi a, Disi e prei abra disi konfo, dati konfo. Dan wat? Omdat yu no abi en, yu no abi a sabi dati, a konfo fu yu no abi a sabi. Ma a konfo fu yu abi wan tra sabi. Ma yu no wani a sabi san a konfo fu yu abi, dan yu abi wan problem. Dan yu e de law. Dati na a problem, mensen. Dati na a mama problem san e psa. Dan yu abi taki famiri abi wan lo dyugudyugu. Ya, san a pikin brada disi o kon taigi mi. San a pikin sisa disi o kon taigi mi, mi owru moro en. Mi ben de a grontapu fu se. Nei, a no so. A no so. Yu no luku taki a sma, wan 10 yari boi kan waka, wan 10 yari pikin kan waka. Meneer, yu du wan sani san yu no mus du. Dan taki san yu mus du. So, so, so. Mi taki a bun, grantangi. Nei! Ya pikin, san yu kon taigi mi nonsens. San yu sabi? Mi owru moro yu. Dati na fowtu fu unu toch. Dati na fowtu fu unu toch. Ma unu e sabi taki na pikin-nengre, a 10 yari pikin boi sa waka kon na mi. Abi wan gaan konfo na en tapu. San kan si sani. Yu ferstan? Èn dati na a problem fu unu. Want wi e prakseri un gaani, un konfo bigi, un konfo abi disi sabi. A man no abi a konfo. San yu konfo kande no si a problema san a e de. Ferstan? Dan a pikin kan kon taigi toch. A dido dido mi e taki, hinki wapa, mi o taki a sani san taigi. Abi lespeki fu iniwan libisama, fu iniwan konfo, a no trobi fu a bigi of fu a pikin. Èn un mus sabi wan sani, un alamala abi sabi. Èn un gebruik den, un gebruik den, taki gebruik den. Yu o aksi mi, fa mi o gebruik den sabi fu mi konfo. Yu mus luku yusrefi san e psa nanga yu, yu mus luku fa yu e tyari yusrefi, yu mus luku san e psa ini yu libi, fa yu e waka lontu. A dati yu abi fu luku. Fanafu yu bigin gro kon, yu bigin de tapu yusrefi, of bifo yu bigin de tapu yusrefi. San pasa di yu ben yongu? Efu konfo ben bari tapu yu ede so wan ten, efu disi ben taki nanga yusrefi, brada sisa. A dati yu abi fu du. Noti noti. A so. Ba, dan wi o kon tapu na a tori disi, want mi o luku san de, san sama seni kon gi mi, san mi kan piki. Brada sisa, mi howpu taki san mi tyari kon gi unu, un sabi taki un alamala abi sabi. Ferstan? Èn un alamala obiasama. Wan obiasama, wan obiasama tu, dri, fo, ma un alamala abi obiasama. Dan un sabi taki un waka na a fasi fu a Nana Tata. A dati mi wani taigi unu. Wan piki dyaso de, kon piki a piki disi even. Dan mi o, tapu Facebook Messenger. San wan sama e aksi mi ya, kon mi koti en puru. San sama e aksi mi. Wan sama e aksi mi taki, als geluk had, maar je hebt nooit stilgestaan dat bigisma voor die weg vrij hebben gemaakt. Als je ouders niet leert hoe je cultuur of met bigisma gaan, nu gaat alles zo, alles werkt tegen je. Probeer positief blijven, maar soms heb je verdriet. Zeker als je zo je best doet, maar er zijn altijd mensen die je wil onderdrukken of tegenwerken. Toch blijf tevreden wat ik heb, maar de laatste tijd is het heel erg vermoeid. Ik ben heel erg moe. Luku bra, luku sisa. Mi ferstan, a sisa taki, a wroko, a koloku de, a e go, a no, en mama nanga en p'pa no sori en noti, yu sabi toch, a e suku suku pasi. Luku, sisa. A sani de taki, yu leki libisama, èn a sani san mi o taigi unu tu, even tu, un alamala, brada sisa. Taki, sonten wi e luku yu mama, yu p'pa, taki den no leri mi noti. No, no. Ma leri, sonten, yu no abi fu abi fu yu mama nanga yu p'pa. A leri yu kan abi fu yusrefi, bika san den taki disi. Èn no, yu no weri noiti san yu e du. Èn efu libisama de san yu sabi taki e poti yu go na kba na a fasi, pardon mensen. Efu yu sabi taki libisama de san e waka fu fromu yu, dan yu mus kotu den libisma dati. Efu yu sabi taki yu si en pikin taki luku, luku a sma disi no bun, dan yu mus sabi taki yu mus de fara fu a libisma dati. A yusrefi mus tyari yusrefi na fasi. Yu no mus lon esi, yu no mus go suku furu. Teki san yu abi. Waka, begi, èn san yu feni, a dati yu abi fu wroko nanga en. Bika sonten, sonten, yu e waka, yu e waka, yu e waka. Toch? Yu e kon weri. Dan te yu e waka waka yu kon weri, yu mus tapu. Yu mus taki no, yere no, den man e taki yu mus tapu, yu mus taki no, yu mus taki nanga yusrefi, taki luku no. Mi e waka so, mi e waka so, mi e waka so, ma mi no man feni yepi. Èn mi sabi, un abi sabi. Arki o, mi abi sabi, un abi sabi, èn mi abi sabi. Un sabi na mi sabi, bika un na mi, mi na unu. Èn mi waka tumsi furu, mi no e si no wan drai. Mi no e si taki a fuka disi e tapu disi. No, no. Den taki luku mi o tapu. Te a yuru doro te un wani, arki hunku, arki bun. Te a yuru doro taki un wani taki mi mus opo du so, dan mi o opo. Ma solanga, arki bun, un no piki mi, mi no opo. Efu un wani kiri mi, un kan kiri mi. Ma mi no waka, bika mi waka tumsi furu. Efu un wani teki a buba disi baka, un kan teki a buba. Ma mi no go waka, waka, waka. Èn tide mi weri kaba. Sisa, arki san mi taki, nanga yu mi e taki, sisa, tu. Wi nanga alamala. Wan sonten, sonten waka wi e waka, wi e waka, wi e weri te un weri. Un mus tapu. Un mus tapu. Efu yu go a feifi siksi bon, yu go a feifi siksi kampu, yu wasi du ala sani. Ma no wan fa den kari en. No wan lusu no de. Dan yu mus tapu a eerste, tweede, yu mus tapu. Eerste, tweede, derde, yu mus tapu, yu no mus go furu. Yu mus taki nanga yusrefi now. Want efu a de so taki den konfo wani taki den, yu mus de wan fasi. Ma yu e du ala so sani, dati betekent yu e du wan sani verkeerd tu. Èn yu no e arki yusrefi tu. Dan yu begi den taki, begi a Nana Tata pardon fu ala waka san yu waka. Èn fu ala fuka san waka kon, aksi den pardon. Dan meki den sori bun. Solanga den no sori, no waka. Den e tapu. San no kande o go bun, san no go fadon kande, ma no frede. No frede. No frede. No lon. Begi nomo ala dei. Gi tangi. Den e wakti nomo. Dati mi wani gi sisa. Want mi o taigi un, brada sisa, un no mus lon tumsi. No, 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 no. Un no mus lon du sani san no de. Omdat sanede, brada sisa, sonten, sonten a de tu taki konfo wani meki yu tapu. A konfo wani meki yu tapu, omdat sanede, a konfo e si sonten, ei, wakti. Mi asi a waka wan pasi, san mi waka, ma a e skotu, a e du wan verkeerd sani. Èn sonten, sonten yu e si san yu e du, ma sonten na den libisma san de a lontu yu. Arki bun, sonten na den libisma san de a lontu yu, a e tyari bruya kon na ini yu. Èn yu sabi, mi kan, mi o taigi wan sani. Wi libisma sabi altijd te wan sani de. Wi sabi. Ma wi e frede fu taki. Wi e frede fu opo mofo taki, wakti, wakti, wakti. Ala leisi te mi e de nanga sma disi, ala leisi mi de a lontu disi, disi e psa, dati e psa. Efu na yu love partner, dan yu abi taki nanga en. Efu a wan kande a abi wan konfo san a mati musu du wan sani. Dan te a e waka, a mati e waka kon anga den konfo, dan den konfo e tyari wantu dyugudyugu. Bika dati e psa furu tu. Wan ten, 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 a sani dati kan tyari wan so bruya kon nanga yu. Ten, ten, so feti kan psa, a no feti, mi e taki mofo taki feti. Èn a sonten, sonten, a sama kande a no fu yu, mus de nanga yu. Sonten, sonten yu e go a presi, a sma san yu waka go nanga en abi wan fuka nanga ensrefi. Dan a problema no lusu, yere. Want dan dyugudyugu o de. Un mus sabi wan sani, leki fa mi taki, brada sisa, ini dungru wi no man si, wan son fu unu, ma son fu unu man si. Un sabi wan sani, te mi taki unu leki libisama, son fu unu kan si ini dungru. Ma no alamala. Te yu e si sani, dati betekent yu e si ini dungru. Want a trawan no man si. Un mus sabi taki, daarom mi e taki altijd, ala sani san unu, leki libisma, wi e firi, a firi san un abi, den konfo e tyari na a firi, na a denki, na a sani san den si, den e poti en gi yu. Ma sowtu na wan bribi san wi e firi. Sowtu du anga wan dwengi dwengi, no. A man disi na fu mi, a frow disi na fu mi. Un mus tapu na sani dati, bika wi e poti unsrefi ini bruya. Wi e poti unsrefi wan fasi san a no mus de so. Un ferstan? Èn dati na sonten wi e taki, ya, a libi no e go. A libi fu a man fu mi no e go. Misrefi a libi no e go, mi na, èn no e go srefsrefi, noti no e kon, ala disi, ma fosi a ben de. Yu mus go onderzoek yusrefi. Want a obiaman sama, a no altijd abi a antwoord gi yu. Yu mus go suku yusrefi, èn yu mus go suku pe na sabi san konfo ben gi yu, san yu du anga en, èn san pasa tide, dati tide a no e go. Yu mus go denki ala sani ini a bifo, san yu, a pasi, den pasi san yu waka. Efu yu no man go denki den, a dati a yu problem. Mi e taki en fa a de. Want altijd, efu ala sani ben go bun nanga yu, dan plotseling sani no e waka bun nanga yu. Luku san de na ini yu tide, èn luku san ben de na ini yu bifo. Dan yu e luku pe, dan yu o feni, yu o trutru feni, want mi e taigi taki, iniwan problema abi en lusu. Iniwan. No wan problema no de, a no abi en lusu, a no kan. Ala sani san libisama poti tapu a grontapu, wan lusu de. Ala sani san Nana Tata poti tapu grontapu, wan lusu de. Sanede? Bika Nana Tata abi altijd a lusu fu en. Èn altijd o gi yu a lusu. A no abi fu gi yu, a kan gi yu brada, a kan gi na obiasama fu lusu yu ini a fuka san yu de. So, a dati mi wani gi unu, baa uku. Brada nanga sisa. Dan wi o go bari den sma odi tapu Facebook even. Kon luku efu a sma pasa tapu YouTube even, mensen. Lespeki, grani. Even snel, mi no abi brada fanowdu fu dati. Odi brada, een vraagje. Wat kan er zijn als je sreka moet nemen en jezelf niet droomt, maar die obiaman die het werk doet en je vrouw krijgt boodschappen, dromen van jou, konfo, en ik voel dat het waar is. Brada. Kulki van brada. Yere no. Efu yu no e kisi boskopu, yu frow e kisi, a obia e taigi, a obiasama e taigi so. Dan yere no. Dan mi o taigi yu wan sani. Ga yu mma, ga yu p'pa, ga yu brada, ga yu sisa, luku efu den kisi boskopu tu. Èn dan yu, san yu mus du tu, yu mus aksi yusrefi. Efu yu skin, yusrefi, luku no. Efu yu mus de wan obiasama, yu frow no kisi a sabi, no kisi a boskopu. A obiaman, no, yusrefi mus kisi en. Èn yusrefi o si na edeman. Yusrefi o si kabra, bakru, anga den son, a wantu konfo yu o si. Den o kon sori sani, den o tyari go a presi. A frow fu yu no man si den. Den, san den konfo baka go na den. A na yu anga a frow. Ati no, yu anga a frow, wi e libi, den konfo anga den yu meki mati. Ma den belangrijk sani fu yu. Efu a frow taigi taki so, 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 te yu go fesi na obiaman. Arki bun no. A obia, toch, o taigi taki, yu abi sowan konfo, sowan konfo, o bigin taigi wantu sani, san yu mus man feni yusrefi. Èn efu yu no man feni yusrefi, san yu si ini a bifo, èn san yu e si tide, dan, efu yu no man feni yusrefi, san a obia o taigi, dan a no de so. Èn efu yu no man feni yusrefi, san a frow e taigi yu, a no de so. No, no. Want yu mus man feni yusrefi, want mi o taigi wan sani. Yu, leki libisama, efu yu o de wan obiasma, yu o de wan fasi fu tra libisama. Yu o abi wan tra sortu firi. Yu o si san, yu o du sani san son libisama no e du. Yu o tyari yusrefi wan fasi san son libisama no e tyari yusrefi. Yu leki wan obiasama abi bepaalde sani na ini yu, san yusrefi mus meki den sani na yu fasi. Yu o waka wan pasi san, yu e waka pasi san yusrefi sabi, èn yu o taki sani nanga yu mofo, èn yu o du sani nanga yu mofo, èn du sani nanga yusrefi tu, dati yu sabi taki, ei, mi o de wan bepaalde libisma. Toch? Ma yu frow, a obia, toch? Den kan kon taigi sani, ma yu mus man feni yusrefi ini den. Te mi e taki feni yusrefi ini en, Den sani san den taigi yu, yu mus si den kaba. Den boskopu dati yu sabi. Efu a frow taki, ya, mi si wan ingi. A ingi ben kon taigi taki mi bai sososo. Èn yu noiti si a sani dati ini wan boskopu fu yu. Dati betekent yu no feni yusrefi ini a sani san a frow taigi. Yu no feni yusrefi san a obiaman taigi. Want wan obiaman e kon fu bevestig san yu sabi kaba. 80% a kan kon bevestig. San sma o kon taigi na bevestiging. Èn efu yu no man bevestig èn sabi dati, yu bari, a no noti dape yere. Respeki gaani gi. So. Dan mi e bari odi dape tapu Face, YouTube. No, YouTube, yu si ala sma dape. Timothy. Odi, odi. Caroline Rupchan, odi, odi. Respeki grani sakafasi. Limate, odi, odi. Timothy, odi, odi. Sukru Watra, odi, odi. Odi, odi, brada Gino vanuit Groningen, odi, odi. JR York, odi, odi. Respeki Freko, odi, odi. Brada, brada, sisa. Un kon de a brada disi nanga a verlies fu en sisa. Respeki Robbie Morgenstern. Respeki, respeki, dan gaan we naar Shella Klas, odi, odi, Melbourne W. Cyril, odi, odi. Kon mi ala sani go a loktu, efu a man go a loktu gi mi. Ja, gaan we door. En Letitia Goring, odi, odi. En dan voor Milan van der Veer, moeder dape na in Zwolle dape, odi, odi. Carmen J. Menslag, odi, odi. Marion Johnson, odi, odi, sisa. En dan gaan we naar Meike Veldwijk, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Gran odi, brada, odi, odi. Dan gaan we naar weer Henry Dunan, odi, odi. Bayo, odi, odi. Langa no taki. Jim Laurens, langa, langa no taki tu. Jim Laurens, odi, odi. Respeki, respeki. En ala den sma. Kon mi luku even efu mi kari ala sma dape, tapu na a tori dape. Even. So. Ya, grani, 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 ala sma dape, kon luku efu mi abi moro, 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 want ik weet niet hoe dit. Effie Pop, odi, odi, rustig, rustig, ala sani switi, moi, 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 moi. En laat me zien, mensen, even, even, even. Ya, zover heb ik, mi kari wan tu nen mi no feni, maar mi e bari un alamala pe tapu YouTube, lespeki grani nanga sakafasi. En dan gaan we snel even tapu YouTube, tapu Facebook. Oh, a brada disi kari mi, brada Dalfour, mi o bel yu baka ini a ten. Rosita Misijan, sisa Fafio, Afusensi, Schreibert, odi, odi. Cecilia Breinhardt, odi, odi. Dape na Facebook, Sifani, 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 odi, odi. Lespeki grani nanga sakafasi. Dan moet ik dit naar beneden brengen. Maureen Michela, odi, odi. German Remmel, odi, odi, brada Fafio, lespeki grani. Anga Lisa Prince, Yvonne York, odi, odi, dape na Sranan kondre. Margarita Derby, odi, odi. Milan van der Veer, ook op Facebook, moeder dape na Zwolle. Frans Cairo, odi, odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Mundo Wijntje dape na in Rotterdam. Lespeki Consuela Piquet, odi, odi. Jamie Amsenk, odi, odi. En Elsa van Dam Rijssen, Sonja Boerstam, odi, odi. En Papetje Pengel, odi, odi. Lespeki, lespeki. Anga sakafasi, laat me even kijken als ik niemand ben vergeten. Frans Cario, mi bari baka, Makea, odi, odi, Makela, odi, odi. Ala sani switi, èn mi hoop ala sani switi dape na wi alamala. En Loy Loy Koning, odi, odi, dape na Curaçao, en mi abi bun. Valerie, Meskruitje Gruden, odi, odi. Sterrenor, odi, odi. Ya. Lespeki, lespeki, ala den dei e loko. Mori Michelle, Sanja Boerstam, Saskia M. van Kallen. Odi, odi. Dan gaan we naar, even kijken mensen, even, even, tide no wan probleem de tapa, tori tide. Saskia van Kallen, Sandra Palace, Sandra Palace, odi ke. Moi, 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 moi. Tide pas mi firi bun. Moi sisa, mi breiti, mi breiti, mi breiti, mi breiti. Ivan Febus, odi, odi. Seni boskopu gi mi, yere. Carmelita Fian, dati na a sisa fu mi na pe na. Groetjes uit Rotterdam, Carmelita Fian. No, dati na wan tra Carmelita baka uit Fian. Odi, odi, dape groetjes vanuit Rotterdam. Odi, odi, Carmelita Fian. Ya, mi no sabi, mi kon sabi suma na yu. Mauri Michelle. Ajuba Rosalia, Rosalia. Odi, odi, a mi taki bun. Lespeki. Roma Visser, Gerda Uiterloo. Moi nen dape, Uiterloo, Uiterloo. Lespeki, lespeki, ala nen moi, mi brada, sisa. Hey, un no kon dyarusu. Hey, baya. Astrid Emmanuel, odi, odi, lespeki, lespeki. Brada, sisa dape, tapu a sonde bakadisi. Mi e gi un grani, lespeki anga sakafasi, èn den nen san mi no kari, san mi no si, mi e bari un odi tu anga ala lespeki nanga sakafasi disi. Mensen, mensen, ik ga wel zeggen, ik heb het een beetje druk, maar ala sani e kon na wan. Un seni boskopu kon gi mi, mi o piki unu, kande sowan fu seni boskopu. Ik ben één dag of twee dagen niet aan mijn WhatsApp gegaan, maar later ini a neti tide, dan mi o luku baka, mensen, maar mi e suku fu kon bij, den taki kon bij, fu mi achterstand anga unu brada sisa san mi bel èn san mi seti luku. Den luku mi e seti, mi ben abi en dati mi e du ala frida, ma mi o kon koti en, want frida na mi kina dei. Èn e kon pikinso in de war, anga e tyari wan pikinso fromu kon ini a kina dei fu mi, want kina dei na rostu dei, èn dan mi e du luku èn mi kon tyentyi en. Dan mi o du en wan tra fasi, mi denki mi o du en tapu a woensdag now, o de pikinso tranga, maar in elk geval gaan we kijken. Maar zodra a wroko fu mi kon weer slap slap, dan mi kan du luku wan tra dei, maar tot nu toe heb ik het een beetje hard. Mi e kon na oso lati, like, donderdag, kon luku na donderdag, no, vrijdag san pasa, mi ben abi wan luku. Mi ben abi verschuiving, omdat mi kon oso 10 yuru a neti fu a wroko san mi ben wroko. Maar dati e psa son leisi, a kan san mi kon poti wan luku wan dei, ma te un si, ma mi o bel un van tevoren dati e luku, a luku no e go doro 2 of 3 uur van tevoren, omdat mi si dati mi no meki, want te mi kon oso dan ga ik heel, dan mi de kapot, dan mi nyan rustig uit misrefi. Maar brada sisa, mi wani taki un grantangi fu tide dati un kon arki a program Akomfo na wi sani èn tyari un kon, den bigisma tyari un kon fu arki na program. Efu wan sani de, mensen, volgende week, hè, mi o opo open mic. Open mic betekent un post gi mi a dei, a sem dei, sonde, san un wani mi behandel, a no direct behandel, sortu aksi un wani aksi. Efu un abi wan dring, un poti en dape, mi o behandel en, mi o taki abra en, wan sani san un wani sabi, mi o taki abra en. Un kan kari tapu WhatsApp, un kan kari tapu Messenger, un kan de live, maar dat gaan we volgende week doen. Oké. Efu wan brada sisa abi wan item san un wani mi taki abra, un kan poti en tu, dan mi sa taki abra en. Ma un seni en kon, un seni en kon satra, dan sonde mi e behandel en. Ya, brada sisa, efu Titi sabi abra en, dan un behandel en. Efu a Nana Tata gi unu a sabi, dan un sa behandel en. Ma efu mi no sabi, mi o taigi un gewoon plain, mi no sabi. Oké. So, dan mi wani bari un alamala wan bigi odi tide, èn mi e gi un grani, mi e gi un lespeki ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, èn mi e winsi un alamala wan bun neti, wan bun mamanten, wan bun bakana pe un de, grani anga lespeki fasi un alamala, na ini a abra watra, na ini Sranan, Frans Guyana, mi e bari un wan bigi odi. Odi, odi, odi! Du, du, du.